So fara vit at bjóða hjartaliga vælkomnar til Aksel Holm við steypafinaluna hjá gentum 14 ár, ímillum Neistan og H71. Dómarar í dystinum í dag eru Olaf Funderud og Rógvi Danielsen. So fara vit at presentera liðini og byrja við liðnum hjá H71. Nummar 1, Simona Mikkelsen Kass. Nummar 2, Hanna N. Samuelsen. Nummar 3, Hanna G. Jakobsdóttir. Nummar 4, Lea Cecilia Lama Brockie. Nummar 5, Paula Fríhøj Petersen. Nummar 6, Esther Johannessen. Nummar 7, Anna Elisabeth Hansdóttir Møller. Nummar 8, Elsa Lervig Samuelsen. Nummar 9, Karina Pepe Steinesen. Nummar 10, Tóra Rannvadóttir. Nummar 11, Inga Maria Roysdóttir. Nummar 13, Maria Ludvig. Nummar 14, Karin Ekholm. Og nummar 15, Inga Maria Johansen. Og á beinkinum hjá H71 sita Arnur Danielsen, Maria Veie og Eva Bjarna Øyde. Og fyri Neistan, nummar 1, Silja Arnbjørnsdóttir Møller. Nummar 2, Anna Sigurðardóttir. Nummar 3, Birna Eynardóttir. Nummar 5, Silja Egilsdóttir. Nummar 6, Drána Egilsdóttir. Nummar 7, Maria Pálsdóttir Løvshøj. Nummar 8, Bjørt Brandstøttir Johansen. Nummar 9, Sara Sigurðardóttir. Nummar 10, Lea Mohr. Nummar 11, Josefina Bernhardsdóttir. Og nummar 12, Marita Johannesdóttir Arve. Og á beinkinum hjá Neistanum sita Maria Petrovic og Sigrun Petersen. Føroyar frá Neistan, áskoðarin Guðbjørg Lea Mohr. So er støðan 3-1 til Neistan, áskoðarin Silja Heðinsdóttir. So er støðan 3-2, áskoðarin Inga Maria Joensen. So er støðan 4-2, áskoðarin Sara Sigurðardóttir. er nummar 7, tað er hennara annað mál, Rina Pálsdóttir, Nólsoy. Sostatt 7, átrúnaðarnæmingur 8, Bjørt Ragnarsdóttir Joensen. Sostatt 7, átrúnaðarnæmingur nummar 9, Rina Petrus Heinesen. Sostatt 48, átrúnaðarnæmingur nummar 7, tað er hennara triðja mál, Rina Pálsdóttir, Nólsoy. Sostatt 49 til Nólsoyar, átrúnaðarnæmingur nummar 10, tað er hennara annað mál, Lea Mohr. So er tað innanfyri, málsøgurin nummar 10, tað er triðja val, Liam Moore. So er støðan 12-4, málsøgurin nummar 9, tað er triðja val, Sara Sigurðardóttir. So er støðan 12-5, málsøgurin nummar 3, Hanna Jakobsdóttir. So er tað 13-5, málsøgurin nummar 10, tað er fjórða val, Lea Moore. So er tað 14-5, málsøgurin nummar 3, Britta Ingadóttir. Inga Maria, press hesuna fyrst. Kom bara beinanvegin, Ásbjørn. Karin, fer breitt. Ok, ok, kom aftur, kom aftur. Nei, nei, hei. Koyr tað sama afturat. Hanna. Næstu ferð. Hey, kom, hey, kom, kom her, kom her, kom her. Kom nú, kom, kom nú, kom, kom nú, kom. Press her, spiller. Retur her, retur her. Hvad så? Hold da, kom, slip af. Út aftur, út aftur, út aftur, út aftur, út aftur. Hold da. So standa 15-7, átrúnaðarvøllur fimm. Nú er hetta annað mál, Pola Fríhoy Petersen. So standa 16-7, átrúnaðarvøllur níggju. Tað var hennara fimta mál, Sara Sigmundsdóttir. So standa 16-8, átrúnaðarvøllur 15. Tað var hennara triðja mál, Maria Joensen. Press her, spæl, Hans. Runt aftur, runt aftur. Langan bólt, kom, langan bólt, ja, langan bólt. Karin! Hold aftur, Ina Maria. Edla, hold aftur. So standa 17-8, átrúnaðarvøllur seks. Brá Reynisdóttir. Maria. Annað mál, Bjørk Ragnarsdóttir Johansen. Kom, kom, kom. Ja. Elizabeth. Suðurstreymoy 18-9, málsøgur nummar 7, Anna Elisabeth Hansdóttir Reyði. Suðurstreymoy 19-9, málsøgur nummar 10, fimta mál, Lea Mohr. Suðurstreymoy 19-9, málsøgur nummar 5, Hanna Jakobsdóttir. Hanna, Hanna, Hanna! Hanna! Bakkur! Suðurstreymoy 21-11, málsøgur nummar 10, sætta mál, Lea Mohr. Hey, hey, hey! Kom nú, Lea! Roland Mikkelsen, kast. Kom aftur, kom aftur, kom aftur! Kom aftur! Inga Maria, Kasper. Maria, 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 Maria! Esther! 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 Pressa teir, kom. Avstað, avstað, avstað. Rolig.